Här President, Dir Dammen an Dir Hären Deputéierten, dëst war eng nëtzlech Debatt um Virfeld vun enger Tripartite, déi mer an engem speziellen internationale Kontext wëllen aruffen. Verschiddener hunn hei hire Wahlprogramm, verschiddener hunn hei hire Wahlprogramm virgelies. Mee dat ass net d'Äntwert, déi d'Regierung mengt an dësem Moment op déi aktuell Situatioun mussen ze ginn. Israel an Amerika hunn den Iran ugegraff den 28. Februar 2026. D'Konsequenzen dovunner huet een net gesinn 3 Deeg dono, och net 5 Deeg dono a gesäit een esouguer elo nach nëmme ganz begrenzt. Ech war d'lescht Woch, Enn der Woch, op engem informelle Conseil vun de Staats a Regierungscheffen op Zypern, wou iwwert déi méiglech Konsequenze vun der Kris geschwat ginn ass. An et war do ganz kloer, datt der ganz ënnerschiddlech Meenunge sinn, wéi déi Kris sech souwuel an der Regioun wéi och op d'Energie, Produktioun an domat och op d'Energiepräisser an den nächste Méint wäert auswierken. Dat heescht, och haut, 8 Wochen dono, ginn et nach ganz vill Froen do ronderëm. An et ass ganz gutt méiglech, datt dee richtegen Energieschock, déi richteg Konsequenzen op d'Quantitéit vu verschiddenen Zorte vun Uelegprodukter an op d'Präisser réischt an e puer Méint kënnt. Dat fir Iech ze soen, datt ech kengesweegs der Meenung sinn, datt et ze fréi ass an och net ze spéit fir déi Tripartite anzeruffen. Mee ech fannen et falsch, wann een een Dag dono, wou iergendeppes geschitt, bëssen am Stil vun de Finanzmäert bal erop, bal erof, jee no enger Ausso reagéiert. Regéieren ass net eppes, wat een am Hauruck-Verfahren mécht, dat mécht een no enger déifgräifender Analys an dann decidéiert een. Dat ass dat, wat mer bei der Tripartite gemaach hunn. A wann d'Tripartite eng Äntwert gewiescht wär op generell ekonomesch Problemer, dann hätt déi viregt Regierung se zum Schluss längst misse maachen. Well ech wëll drop hiweisen, datt 2022 an 2023 mer eng negativ, voire null Progressioun vun eisem Wuesstum haten. An 23, 24 a 25 hu mer lues a lues si mer do erauskomm. Mee dat si Problemer, dat si Problemer, déi net mat der aktueller Kris zesummenhänken. Et ass richtig, datt an Europa manner Aarbechtsplaze geschafe ginn, och zu Lëtzebuerg. An duerfir hu mer gesot, an duerfir hu mer gesot, datt mer musse kucken, datt zu Lëtzebuerg méi Aarbechtsplaze kënne geschaf ginn, an dat leeft alles ënnert der Term vun der Kompetitivitéit, an dat bleift en Zil vun dëser Regierung, fir datt hei zu Lëtzebuerg uerdentlech gutt bezuelten Aarbechtsplazen an engem schwieregen Ëmfeld och kënne geschéien. Dës Tripartite hu mer aberuff, nodeem mer gesinn hunn, datt eng En Usteige vun der Inflatioun wäert kommen an datt de Wuesstum domat an Europa generell wäert méi kleng ginn. Dat seet och den Internationale Währungsfong, dat seet d'EZB. An duerfir an déi Richtung wäert dat och derzou féieren, datt méi Indextranchen erfalen. An duerfir hu mer gesot, mir wëllen derfir suergen, datt och d'Leit virun héije Rechnungen déi héchstwahrscheinlech zu engem groussen Ausmooss eréischt kommen, an d'Betriber, déi vis-à-vis vun héijen Energiekäschten, déi och zum groussen Deel eréischt komme wäerten, datt mer déi dofir schützen. Haut mierke mer den Effet vun dësem schreckleche Krich An ech sinn dem Här Zeimet dankbar, datt en drop higewisen huet, datt an deem Krich emol fir d'éischt et e staarken humanitäre Präis gëtt fir d'Leit am Iran, mee och an der Regioun, well den Iran op eng inakzeptabel Aart a Weis och an aner Länner zréckgeschoss huet. Mee et huet eng och eng ekonomesch Dimensioun. Mir wëllen also d'Leit schützen, wa méi héich Rechnunge kommen. An ech soe fir de Moment Spiert een et bei verschiddene Produkter op der Tankstell an spiert een et beim Masutt, mee et spiert een et nach net an deem Ausmooss, wéi et eventuell kënnt kommen. An dann ass eréischt déi richteg Kris do. Lo kucken ech, wat déi aner Länner maachen. Nach ëmmer an deem Argument, et hätt schonn alles misse geschéien a mir misste vill méi ruckzuck hei decidéieren. Mee déi Länner ronderëm eis, déi eppes decidéiert hunn, déi hunn Saachen decidéiert, déi dës Regierung preventiv gemaach huet, fir de Leiden hir Kafkraaft ze stäerken a fir derfir ze suergen, datt d'Kafkraaft erhale bleift an datt d'Konsequenze vun Energiehaussen net ze staark sinn. Ech erënneren drun, datt mir, an den Här Zeimet huet dat och gemaach, datt de Fait, datt mir en Index hunn, kompenséiert d'Kafkraaft. An dat ass gutt esou. De Fait, datt mir decidéiert hunn, am Budget vun dësem Joer 150 Milliounen Netzkäschte vum Stat ze iwwerhuelen, heescht, datt zu Lëtzebuerg d'Energie méi stabel a manner héich Präisser huet wéi am Ausland. De Präis, datt mir, nodeem Däitschland seng Mineralölsteuer erofgesat huet, nach ëmmer méi niddreg Präisser hunn, huet domat ze doen, datt mir manner Accisen a manner TVA op den Uelegprodukter hunn. Dat alles hëlleft de Leit hei am Land an dat ass gutt esou. Et ass dës Regierung, dës Majoritéit, déi d'Energieprimm fir déi Leit mat klengen Akommes verdräifacht huet. Dat hëlleft grad an dëser Situatioun de Leit, well déi Energieprimm gëtt en bloc ausbezuelt an ass virun e puer Wochen ausbezuelt ginn. Dat heescht, déi Leit, déi elo musse Masutt kafen, hunn eng Ënnerstëtzung vum Staat kritt an dat ass gutt. An et ass dës Regierung an dës Majoritéit, déi 6,5 Indextranchen am Steierbarème be. Et ass an dëser Legislaturperiod, wou mer 6,5 Indextranchen am Steierbarème berengegt hunn. Mir hunn de Mindestloun steierfräi gemaach a mir hunn d'Alengerzéier cibléiert entlaascht. A grad an dëse méi schwéieren Zäiten hëlleft dat deene Leit mat klengen Akommes. An trotzdeem kucke mer elo gemeinsam, wéi mer kënnen dee méigleche Schock nach weider amortisséieren. An dat ass de But vun eise Gespréicher mat de Sozialpartner. Well, wéi gesot, wann déi Energiekris méi staark gëtt, wa se wierklech kënnt, da musse mer d'Leit ënnerstëtzen a mir mussen d'Betriber ënnerstëtzen. A menger Meenung no muss een och do verschidde Szenarioen envisagéieren, well haut weess nach keen, wéi laang mer Kerosin hunn oder ob mer en net hunn. Vläicht gëtt et iwwerhat kee Produktiounsstopp, mee op all déi Szenarioen si mer amgaangen eis virzebereeden. An da musse mer och kucken, wéi eng Betriber dat méi wéi anerer betrëfft a wéi eng Leit dat méi betrëfft wéi anerer. Dat ass d'Zilsetzung vun där Tripartite. An duerfir wëlle mer an den nächste Woche mat de Sozialpartner schwätzen. Ech hunn duerfir der Regierung proposéiert, eng Tripartite anzeruffen. Ech hunn duerfir och mat de Sozialpartner e provisoresche Kalenner ofgemaach. Mir wäerten d'Sozialpartner d'nächst Woch, de sechste Mee, eenzel gesinn, fir och hir eenzel Iwwerleeungen zu där Kris ze nozelauschteren. Ech mengen, dat ass e ganz wichtegen Exercice. Dat verlaangt och de Respekt virun de Sozialpartner. Mir wäerten den zwielefte Mee eis an enger grousser Dräierronn gesinn, fir och eng méi breeten Echange ze hunn tëscht de Sozialpartner an och mat den Experte vum Statec, vun der Energie an anerer, fir ze kucken, wat heescht dat do genau fir d'Betriber a fir d'Leit a méiglechen Szenarioen, well nach eng Kéier, d'Kris ass nach net richteg do. Déi richteg Kris, déi riskéiert ze kommen, mee dat weess een haut net millimetergenau, dat weess kee vun de Regierungen, keng vun de Regierungen an Europa, mee mir bereeden eis op déi eenzel Saache vir an da wäerte mer an der Woch vum, an der éischter Juniwoch, héchstwahrscheinlech den zweeten an drëtte Juni, da weider Sitzunge vun der Tripartite hunn. Derzwëschent wäerte mer selbstverständlech hei den 19. Mee, esou wéi d'Chamber dat proposéiert huet, d'Erklärung zur Lag vun der Natioun maachen, well et och wichteg ass, datt een iwwer all déi aner Sujeten hei am Land schwätzt. D'Land geet trotz deem schreckleche Krich. Am Iran weider. An et gi vill Sujeten, wou et mer essentiel schéngt, datt een och aus Respekt virun der Chamber net elo seet, elo maache mer emol d'Tripartite an da maache mer d'Lag vun der Natioun. Och d'Lag vun der Natioun gehéiert zum wesentleche parlamentarescher Diskussioun. A selbstverständlech wäert déi Lag vun der Natioun net op d'Sujeten am Detail agoen, déi an der Tripartite diskutéiert ginn, well et muss een, wann een eng seriö Tripartite wëllt féieren a wann ee wëllt, datt déi Tripartite zu engem Erfolleg gëtt, wat mer wëlle vu ganzem Häerzen, datt mer dat dann och separat behandelen. An dann ass de Wonsch ausgedréckt vum Parlament, doriwwer natierlech informéiert ze ginn. Dat ass iwwregens net eppes, wat elo nei ass. Dat ass ëmmer e bëssen eng Diskussioun, Féiert een et eng richteg Négociatioun oder féiert een se op dräi Plazen? Mir wäerte selbstverständlech kucken, an enger Form, déi ähnlech ass wéi där, déi déi Regierunge virdru gemaach huet, mam Parlament, d'Parlament ze informéieren, och d'Medien. Ech mengen, dat ass esou, mee dat wäert d'Diskussiounen net empêchéieren, déi mer wäerten an där Tripartite hunn. Op jiddwer Fall, mir si gewëllt, eng gutt Tripartite ze maachen. Dat ass wichteg fir d'Leit, et ass wichteg fir d'Betriber, et ass wichteg, datt mer och an Zukunft Aarbechtsplazen hunn, datt mer manner ofhängeg gi vun Den Energien, déi mer importéieren, och dat ass eng Diskussioun, déi mer weider musse féieren, erneierbar Energien, do hu mer scho ganz vill gemaach, och op deem Wee fuere mer weider an iwwert all déi Sujete wäerte mer mat de Sozialpartner schwätzen. A sinn ech iwwerzeegt, datt wa jiddweree wëllt, datt et e Succès gëtt, datt mer dee Succès och gemeinsam fäerdegbréngen. Merci.